Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rau saum huab saum cua, thiab peb tsoom Hmoob nyob thoob lub qab ntuj khwb no. Ces thaum no kuv yuav los hais ob peb lo lus no xa mus rau tug txiv ntxawm kws Txus Vaj los sis tus Xwm Vaj ob tug txiv tub. Ces kuv yeej pom ua ntu zus thaum pib los txog thaum xaus no, tiam sis kuv pom tau tias txoj kev txoj cai neb ua tsis hum thiab tsis raws li kuv txoj kev txoj cai lawm. Ces kuv yuav hais cov lus no ncaj nraim tuaj mus rau neb, yog tias leej twg tau pom thiab tau paub tau hnov lawm, kuj txwm xa ncaj nraim mus rau ob tug, tus Xwm no ob tug txiv tub tau pom tau paub tau hnov txog kuv cov lus no. Qhov no tsis yog hais tias kuv yuav los cem neb los sis kuv yuav los tawm tsam neb. Tej zaum yog kuv hais li no nej yuav xav tias yog kuv yog neeg phem thiab kuv yog ib tug neeg kws muab neb cem cem los sis kuv ho yog ib tug neeg kws ho los khav khav, tiam sis kuv yuav tsis khav. Kuv hais raws li kuv txoj kev txoj cai thiab kuv hais raws li, txawm tsis raws li txoj kev txoj cai los kuv hais raws li kws qhov kuv pom tau tias neb ua tsis yog xwb. Ces qhov no thov kev zam txim rau ntawm ib tsoom hlob thiab tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug cov kws nyob rau saum huab saum cua no hauv tib si. Ces qhov no kuv twb hais ib daim ua ntej lawm, tiam sis qhov ntawd ces kuv tsuas hais los mus rau yav tom ntej xwb. Tam sim no ces rov muaj cov teeb meem uas zoo nkaus li tias tus tij laug kws Txooj Hlau Yaj no nws muab tso no ces tus Xwm no nws tsis txaus siab txog cov no, ces nws yuav ua teeb meem. Ces kuv pom ua ntu zus cov kwv tij kws tawm tawm rau saum huab saum cua no sawv daws twb hais ntau ntau tug thiab ntau ntau zaj ntau ntau yam los lawm. Tiam sis qhov no ces ib tug hais mus lawm ib yam na, ib tug hais raws li kuv ib tug txoj kev xav xwb. Ces kuv hais raws li ntawm kuv txoj kev xav, ces kuv hais nej ua ntej li no yom Xwm. Kuv pom tau tias qhov nej ua tsis yog ces nej ua li no na. Qhov thib ib, ces txij li thaum kuv teem tua tus niam tij xws tus niam ntxawm no, ces nej twb npog tag 100% lawm, tab sis qhov no lub ntuj tsis tsa cai thiaj li nrhiav tau thiaj li pom thiaj li paub. Ces qhov no nej ua tsis yog lawm, qhov thib ib os. Qhov thib ob tuaj, txhua tsav txhua yam nej twb muab hais loos hais xaus tag, neb thooj yim thiab neb lees tab meeg tau ntawm tsoom zeej sawv daws kwv tij neej tsa los mus rau tej nom tej tswv huv tib si. Neb hais tias neb tus tub tau tuag lawm, yeej yog lawm tiag tiag, neb twb ua ntaub ntawv ua pov thawj tim khawv tag qhia rau ntiaj teb hais tias nws tau tuag lawm, ces luag thiaj li muab coj mus nyob nkuaj lawm. Tiam sis qhov no neb tsis ua raws li kev li cai, txhua tsav txhua yam neb muab pauv hloov tag huv tib si. Qhov thib peb tuaj tam sim no, Xwm tseem tau hais ib co lus tsis zoo nkauj tsis zoo noog, txhawv noog rau tus kwv tij kws Txooj Hlau Yaj kws nws tab tom tau los thaij txhua tsav txhua yam kws dựng lại, chav liab hais dựng lại cov hiện trường uas thaum kuv ob tug sib ua sib do sib tua ntawd los mus rau thaum pib mus txog thaum xaus, txawm muab cov los tso rau saum huab saum cua, ces nej ho tsis txaus siab qhov no, ces nej ho hais ib co lus, koj ho hais ib co lus hais tias yog tsis tseg tiag tiag ces tsis txhob tu siab, ib co kwv tij kwv npawg xwb, hais ncaj nraim tsis txhob tu siab. Cov lus no tsis zoo hais na Xwm na. Kuv tej zaum kuv ua kwv sis kuv ua tij ntawm koj, tab sis xyov yog koj txoj kev xav mus li cas. Ces nyob li ntawm kuv, kuv xav na, kuv hais ncaj qha os, kuv yog ib tug kwv tij Hmoob Vaj ib yam. Kuv pom tau hais tias tus kwv lossis tus tij no nws mus tua neeg npog nroj li no, kuv twb pab txaj muag lawm, tsis hais ntawm koj ib niag ib tsis xya, ib niag ib tsis yug los. Ua cas koj ho tsis paub xav li, koj tsis paub txog txoj kev txoj cai no los yam? Txhua tsav txhua yam, es nws txhaum cia nws tib tug txhaum nws ris, nws mus nyob nkuaj kom tag nws lub txim. Thaum twg nws rov los, ces peb li mam ua kwv ua tij mam sib tham sib raug zoo tsis lig. Ua cas koj ho tsis mus hais txog cov no es koj ho yuav mus hais ib yam uas zoo nkaus lawv hais rov mus lob los ntxiv thiab? Qhov no tsis zoo nkauj tsis zoo yuav na. Kuv hais koj ua tij kom paub li ntawd. Kuv hais ib lo li no, kuv hnov ib qho xov xwm nyob rau tim nej ko nws ze ze xwb, lub xav na kuv xa, huyện Nậm Pồ. Ces muaj peb luam kwv tij, ces tus tij laug ua luam yeeb, txum luag muab ntes coj mus kaw lawm, tshuav ob tug kwv nrog tus niam tij nyob. Nyias nyob nyias tsev tab sis mas tshuav ob tug kwv nyob. Ces muaj ib tug phooj ywg, nws tuaj tham tau thiab sib nyiam sib ntshaw raug, ces ob tug cia li sib qawm ua neej. Tab sis lawv hu, thaum kuv tuaj hais ntawd lawv hu tag nrho ob tug kwv tij ntawd ib huam tuaj. Ces ob tug tsis txaus siab, ces ob tug muab tus ntawd ntaus ob peb teg thiab muab tus ntawd huam lub nqe 60. Ces nws kuj raug them cov ntawd tag vim rau tam sim ntawd nws tag twj kev lawm, ces nws raug them tab sis nws them tag nws rov mus tsev. Ces tau tsis ntev xwb, ces luag cia li tuaj muab ob tug ntawd ntes ib sim coj mus kaw lawm. Ces qhov no peb ua tsis tau na. Tsis yooj yim ua txoj kev txoj cai no, peb puav leej yog pej xeem, peb puav leej yog tias ib nyuag cov Hmoob ruam ruam xwb. Tab sis luag kuj cuab luag puas yim tswj lub teb kav lub chaw no, tus neeg phem tus neeg zoo luag yeej pom luag yeej paub zoo. Tsis tas tias koj yuav mus khav tias koj zoo lossis tsis tas tias koj yuav mus khav tias koj phem, luag li mam paub. Luag ntxuam xyuas yus tes hauj lwm, yus nyob hauv lub zej lub zos no ib txwm thaum yus yau yus loj hlob lub zej lub zos no, luag yeej pom luag yeej paub zoo ua ntej lawm. Txhua tsav txhua yam luag yuav tso twm zos rau koj, yog koj ua yam kws txhaum luag li mam muab li mam ntes xwb, yog koj tsis ua txhaum tiag tiag tsis muaj leej twg yuav tuaj hais koj ib los na. Ces kuv pom tau hais tias yog koj hais cov lus li no lawm no mas xyov yog koj xav mus li cas xwb. Raws li kuv xav thiab raws li tsoom zeej sawv daws xav ces yog koj hais li no tiag tiag ces koj txhais tau hais tias koj yuav muab Txooj Hlau Yaj tua tog kev lossis ho yuav muab Hlau Vaj lawv tua ib yam thiab. Ces qhov no txawm yog leej twg xav los yog tias koj hais tias txum tias txum, yog tsis txum tsis txhob tu siab no ces kuj txhais tau tias li ntawd xwb. Ces qhov no luag tias koj hais ntau tias luag paub tsawg, koj hais tsawg tias luag paub ntau lawm ces yog qhov no ntag xwb los mas tsis yuav tas hais ntau ntau li, koj hais tib lo lus li no xwb ces luag yeej paub zoo lawm. Tau ob peb nyuag hnub no tus kwv tij kws Txooj Hlau Yaj ntawd na, nws chim chim thiab nws hais hais rau saum YouTube rau ub rau no ua ub ua no, hais tias yog hnub twg nws tuag yam kev yag ncua lossis nws tau ploj tau tuag qhov twg lawm ces tag nrho peb cov neeg ua YouTube no tuaj cav nws hmoov thiab tuaj hais nws hmoov nws thiaj li zoo siab, yog tsis ua ntawd ces nws yuav tsis zoo siab mus, nws yuav nyob tos. Qhov no ces pom tau hais tias yog koj txhob hais lo lus no no ces tej zaum luag yuav noj qab nyob zoo. Tab sis yog koj tau hais ib lo lus li no lawm, luag yuav noj tsis qab pw tsis tsaug. Qhov uas luag noj tsis qab pw tsis tsaug twb yog vim koj hawv lawm, yog koj tsis hawv ces nws yuav tsis ua li ntawd. Tab sis yog muab hais tiag tiag, qhov no, qhov lo lus no lawm no mas koj hais zoo koj noog xwb, koj hais zoo koj siab xwb. Tag nrho tsoom zeej kwv tij neej tsa sawv daws, tej nom tej tswv los, yog tias koj hais li no tiag tiag xwb, ces ib hnub yeej yuav tau tias txog ntua ntawm uas hauv pliaj xwb na, nws tsis zoo hais na. Koj puas paub tias koj hais ib lo lus nplam li no lwm hnub txawm yog tias muaj lwm leej lwm tus nws ntxub ib yam li uas koj ntxub, lossis muaj lwm leej lwm tus es luag tau sib cav sib ceg los puas nyuag, luag muab ntaus luag muab tua tom tej tog kev lawm los lub txim yeej yog koj ris yeej yog koj ev ib yam nkaus. Vim koj tau hais lus ua ntej ne, yog koj tsis hais tiag tiag li no mas tsis muaj txog tej no thiab. Tab sis koj tau hawv luag ib lo lus, koj tau hais ib lo lus rau luag lawm, lwm leej lwm tus luag saib tsis taus ib yam, luag ntxub ib yam los luag muab tua yam kev yam ncua lawm los lub txim no koj yeej mag nkaus xwb na. koj tsis tau hawv li no mas koj tsis mag, tab sis koj twb hawv ne, koj twb hais ne. Yog koj tsis hais li no tes yeej tsis muaj leej twg yuav hais koj ib los. Koj tib zoo xav zoo zoo mas, tej no nws tsis zoo hais thiab nws tsis zoo coj los siv rau yus cov Hmoob na. Yus cov Hmoob qhov uas peb cov Hmoob no tes zoo nkaus li hais, txawm yuav ploj yuav tuag yuav mob yuav ntsoog los yus cov Hmoob yus sib pab yus sib kho yus xwb os. Dua li luag tej mab tej sua, luag yuav tsis lam tuaj yus tog, luag yuav tsis lam tuaj pab yus. Ces kuv rov muab hais ib qho ntxiv rau qhov no yom. Vim li cas kuv hais ntawm qhov uas thib ib na, ntawm qhov uas thib ob ntawd na, ces neb twb tuam yeem tag 350 ntawd, ua cas neb tsis them? Yog neb them tag cov ntawd lawm ces cov plaub ntug no nws tu ntxiag to xwb na, tsis txawj muaj tias yuav rov ntws txog qeb no na. Twb yog tim neb, neb tsis ua xwb na, yog neb ua raws nraim li cov no ces tej zaum kuv ntseeg tau tias cov no nws yuav tsis muaj. Vim li cas? Yus kwv yus tij, ib niam ib txiv yug tib tug pog yawg yug los, mob yog yus mob, hlub yog yus hlub. Nyuam qhuav es muaj muaj mob xwb tas yus twb coj mus yeeb xeeb coj mus haus maum tej lawm, yog muab tua kiag npog nroj li no xwb, koj sim xav xwb lub txim nws puas tsim nyog mus nyob tu li no. Tsim nyog lawm cia nws mus nyob kom tag nws lub txim nws mam rov los. Tes cov nyiaj txiag no tes tsim nyog neb muab them kom tag mus thiab kom, txawm yog tias luag nom luag tswv tsis hais los neb yeej paub lawm. Thiab vim li cas yog tias qhov uas lawv ua lawv cov npam uas lawg khai ke khai ntawd na, kuv saib mas yeej tsis raug ib qho li thiab tiag. Txawm tsis yog yawm txiv tsis hais los yog raws li yawm txiv muab cov ntawd twm kiag xwb ces kuv noog xwb tes kuv yeej paub tias cov ntawd nws tsis muaj raws li uas qhov ntawd na. Cov raws thiab tsis raws li no mas qhov no mas kuv hais ib lo no, yog hais tias raws li uas Phoo thiab Phoo yawm txiv thiab uas Txooj Hlau lawv mus thaij, lawv mus ua thaum pib mus txog thaum xaus, koj xam cov no coj mus nrog rau nws cov lus uas nws ke khai lawg khai ntawm uas teem tua lawv los no mas, cov nom tswv muab ua lawm no mas tsis haum ib qho li na. Ua cas lub nyuag pob txha me npaum ntawd qe npaum ntawd cas yeej mus tuag tau tib neeg thiab? Tsis tuag ib zaug li qhov no mas. Muab hais tiag tiag, tej nom tej tswv no yog koj tsis muab ib daim txiaj rau lawv, lawv yeej tsis nrog koj ua tej hauj lwm no. Lawv yuav nyiaj txiag nkaus nkaus xwb. Tab sis thaum lawv tau nyiaj txiag lawm, yog lawv ua tes tej zaum lawv yuav xav tias yog lawv ua tag li ntawd, tsis tas li os, tsis tau tag cov no ces. Yog hais tias neb ua raws nraim li cov lus uas puas tab kuv hais ntawd, yog li ntawd no tej zaum tag thiab ntag, tsis muaj li os, muaj tej zaum teem kaw yim xyoo xwb teem rov los lawm ntag. Tab sis neb ua tsis tau ne, neb tsis ua raws ne, neb hais tag tab neb tsis raws. Ces cov txiaj no yog neb coj mus siab rau nom rau tswv, kuv tsis paub yog neb siab pes tsawg, tab sis yog neb tsis siab txiaj tiag tiag lawv yeej tsis ua cov lawg khai zoo li no. Ces tej zaum kuv ntseeg tau tias txawm tsis ntau los neb twb muab me ntsis txiaj rau cov luag xwm lawm, lawv thiaj li ua cov lawg khai ke khai li no. Vim li cas neb tsis xav ntawm yus cov kwv tij ua ntej? Yus cov kwv tij ib tse neeg es txawm yuav muaj mob muaj nkeeg los muaj thiab tsis muaj los yuav tsum qiv mus txais coj mus khiab coj mus kho es kuam zoo los as. Ua cas cov no es yog tsis muab khaws rau yus cov kwv tij noj, yus cov txiv tub ntxuag ntawd noj kuam nws lub neej kaj siab thiab nrog yus ua kwv ua tij rau tom ntej tseem muaj kev sib pab sib puag mus rau tom ntej, yuav muab coj khaws rau tej nom tej tswv es lawv nws pab koj. Thaum kws tuag no luag tuaj luag saib tib muag xwb na, luag saib tib muag xwb luag rov luag lawm na, luag nws yuav nrog koj npaj koj tej hauj lwm no. Cov no kuv muab xav mas xyov tias koj ua kwv los sis koj tij koj muab xav li no koj muab xav yuam kev loj dhau lawm. Cov nyiaj txiag no yog neb pab npaum li cas piv xam li tias cov nyiaj txiag no neb twb thooj yim tias 350. Txawm hais tias neb them tsis tau los neb muaj kws thov tias cov me nyuam los sis cov kwv muab tsis tau lawm thiab tiag tias ntshai ua siab ntev thaum no mam rov them ntxiv rau neb tom qab los neb ua lub siab ntev siab loj. Tej zaum luag yuav tsis hais na, neb yeej hais tuag nthi tias yog them tes yuav kuv mus txo teem los xwb, yog tsis txo teem los tes neb tsis them li. Cov no tes neb hais xyov neb xav li cas ua na neb thiaj li hais li no xwb na. Tej nyuag no yog muab hais txog cov no tes yus twb txaj muag rau teb rau chaw lawm na, tsis hais tias yuav mus hawv rau ub rau no mus hais tej lus zoo li no tsis zoo mloog rau kwv tij na. Cov no neb ua neb lub tswv yim thiab neb txoj kev xav li no yuav tsis tau. Peb yog ib co kwv tij Hmoob, qhov twg tsis haum peb yuav tsum sib kho, peb yuav tsum sib pab, tsis txhob ua li no. Vim rau qhov tej laus ib txwm hais luag tias tus neeg phem thiab tus neeg zoo, yog tias nyob deb luag yuav taw ncauj, nyob ze luag yuav taw tes, tseem yog li no los mas. Yog tias koj tsis ua ib qho phem tsis ua ib qho txhaum li, txawm yog tias koj, luag tej yuav thuam luag tej yuav hais rau koj los muaj koj cov kwv cov tij luag yuav hais tias, o, peb tus kwv tij no nws tsis tau ua li ntawd na, qhov no qhov no nws tsis txhaum tab sis lawv yuam xwb, lawv yuav pij xwb. Tab sis neb twb lees tab meeg rau ntawm lawv sawv daws hais tias neb tus twb tau ua txhaum lawm na. Ces qhov no ces txhais tau tias txhua tsav txhua yam txawm yog nws mus lawm los neb yog ob tug kws nyob tom qab, koj yog tus kws yog hlo nws kwv, mob tshaj yog koj mob, ces koj yuav tsum los nres cov hauj lwm no kom tag cov teeb meem no kom zoo mus ces yus cov kwv tij noj qab nyob zoo nyab ngab xeeb xwb mas. Cas tsis yuav qhov zoo pheej mus ua qhov no xwb. Qhov no ces yog txhais tau tias koj pheej ua ces pheej lob los ntxiv xwb, pheej ua pheej lob los ntxiv xwb na. Yim ua yim loj tuaj xwb na, nws tsis muaj tias yuav ua es yuav tuag zuj zus mus, nws yim ua yim huab cig loj tuaj xwb. Qhov no ces tsis zoo yuav na kwv tij, txawm hais li ntawd xwb. Ces kuv hais txog ntawm kuv npawg Txooj Hlau Yaj na. Ces qhov no yuav muab hais txog cov ncauj lus no no ces tej zaum koj ua tij koj twb poob siab thiab koj chim siab. Tab sis txawm li cas los koj txhob txhawj thiab txhob chim, kuv thov xa ob peb lo lus no tuaj txhawb koj lub zog, tej zaum koj tau hnov tau paub. Ces kuv ntseeg tau tias txhua tsav txhua yam tej no ces yog ntawm lawv kev xav xwb, txoj kev txoj cai los tej zaum lawv yuav ua tsis tau thiab. Yog tias txawm yog nws ua tau li no rau koj los kuv ntseeg tau tias zoo nkaus puag ta kuv hais, tam sim no koj kuj yus nyab xeeb lug xwb. Txawm yog tias leej twg ua ib siab ob qig rau koj, muab koj ua rau yag kev yag ncua rau qhov twg los kuv ntseeg tau tias lub txim no vim xwm tau hais lawm, xwm raug ev nkaus nkaus xwb, koj txo siab. Kuv ntseeg tau tias muaj tej zaum nws tsuas lam hais hais li ntawd dhau kev dhau cai xwb, tej zaum nws yuav tsis kam ua li cas thiab. Tab sis qhov no kuj paub tsis tau hais tias tib neeg lub siab no ces zoo nkaus tej laus sib hais, tsov txawm txaij tawv ho neeg ces txaij plawv, ces yus kuj tsis pom hauv nws lub siab lub ntsws yog zoo li cas thiab tiag, yus kuj tsis kav hais qhwv hlo hais tias nws yuav tsis tua thiab. Tab sis qhov no xwm nkaus li lawv hais, phòng bệnh hơn chữa bệnh, ces yuav tsum phòng bệnh ua ntej. Qhov phòng bệnh li no mas kuv thov hais li no na, hais ncaj qha rau kwv tij tag nrho sawv daws los tej zaum kuv ntseeg tau tias leej twg los twb xav ib yam li kuv. Vim rau qhov muaj cov ncauj cov lus no, muaj cov teeb meem no ua ntu zus los txog niaj hnub nim no lawm, ces qhov no tsim nyog mus hais rau nom rau tswv kom ceev faj txog cov no. Tej nom tej tswv luag yog ua niam ua txiv luag saib xyuas rau txoj kev ruaj ntseg rau pej xeem. Ces qhov no tsim nyog mus hais rau nom rau tswv kom luag paub hais tias tus neeg no nws zoo li no, nws hais tej lus zoo li no, nej pab nrog theo dõi saib lwm hnub nws tes hauj lwm yuav mus li cas. Ces qhov no koj txo siab tau. Txawm yog tej nom tej tswv luag nyob deb los cov pej xeem luag nyob ze tas ib suab luag hu kiag mus rau nom rau tswv xwb tas qhov ntawd tej zaum tej nom tswv txog ntua xwb. Yog muab hais txog cov no ces peb Hmoob ces kuj chim thiab, tab sis muab hais txog ntawm kev li kev cai ces tej zaum tus tsis thoob xav xwb, tus thoob xav ces nws tsis kam ua li no. Ces kuv pom thiab kuv paub tias raws li qhov uas nws tsis txaus siab no ces nws tias yog koj muab thaij, koj kuj hais xauv tias yog koj muab thaij li no ces nws tsis txaus siab, tsis muaj ib qho npov, tsis muaj ib qho fab luag twg txo cai. Tab sis qhov no kuv thov txhawb koj lub zog tias qhov no muaj li kws yawm txiv, tus txiv ntxawm Txooj Lis Hawj nws ua yawm txiv, nws yog tus uas los ua tes hauj lwm no, nws yog tus txo cai rau koj. Txawm yog hais tias qhov no txhua tsav txhua yam, ces tej zaum nws yuav yog tus nres tsis ntshai. Qhov no kuv pom tau hais tias yog yawm txiv ua yog kawg lawm. Vim li cas kuv hais qhov yog? Vim hais tias txhua tsav txhua yam no lawv ua tsis raws li kev li cai, lawv ua raws li kev li cai ces kuv ntseeg tau tias cov no ntsiag to tus yawm txiv los yawm txiv twb tsis hais, tab sis lawv ua tsis tau raws thiaj li tawm ua li no. Ces thiaj li los txog rau qeb no ces qhov uas nws tias npov fab luag thiab tsis npov fab luag no ces kuv ntseeg tau tias nej twb muab tso lawm ces qhov no kuv yuav tsis hais lawm. Ces raws li kuv saib rau saum uas fab luag no ces kuj tsis muaj ib qho kws yuav tswv txiav txog cov kws no. Kể cả nim no yog koj koob ngab peb pom ua ntu zus cov koob ngab giao thông luag tav ua no los pej xeem muaj cai huv tib si coj los muab cov ntawd thu thập, chụp ảnh, ghi hình, hình ảnh ib huam coj los ua chứng kiến rau tom qab. Ces nws yog ib qho chứng cứ rau tom qab, piv xam li hais tias yog koj ua txhaum los sis nws ua txhaum. Qhov no yog muab hais tiag tiag li no mas tej zaum lub txim no ces yog yawm txiv kuj ua ces ib puas tsav yam ces yawm txiv nyob ntawm yawm txiv yog tus kws lo liam cov no lawm xwb. Ces muab hais txog ntawm koj ces koj tsuas yog zoo nkaus li ib tug tub qhe uas mus ua yawg qhev xwb no mas hais ncaj qha tias muaj ntsis siab txog koj ua kwv tij li no, koj tsuas yog ib tug tub qhe. Ces nws kuj ua li cas koj ua li ntawd xwb, yog nws tsis kuj ua ces koj yeej tsis ua. Ces ib yam li uas kuv sib hais cov kwv tij kuv tias yog qhov kev kuv mus ua hauj lwm, yog lawv kuj kuv ua ces kuv li mam ua xwb, yog txhaum ces lawv ris xwb, kuv tsis muaj txog qeb ntawd vim rau qhov tias kuv tab paub ua kuv txoj hauj lwm xwb, kuv tsis paub txog qhov uas yuav txhaum thiab tsis txhaum. Yog tias qhov txhaum loj tiag tiag mas kuv kuj tsis ua thiab, tab sis yog xws li cov no ces yog muaj neeg tab meeg rau kwv tij neej tsa lawm na, tsis yog tias yog ntawm yus xwb na, tab meeg rau lub teb lub chaw tias muaj li cas nej hu rau kuv tus xov tooj thiab hu rau kuv tus Facebook 24 lub xuab moos tau tag nrho huv tib si. Ces qhov no ces txawm yog tej nom tej tswv nim no luag hais los luag tsuas yog hais tus txiv ntxawm Txooj Lis Hawj xwb, luag yuav tsis hais koj. Txhua tsav txhua yam koj ua no ces nws yeej tsis muaj qhov tias yuav txhaum, tiam sis cov no tsis paub xyov yog cov neeg no nws xav li cas nws muab hais tej lus siab thiab tej lus hnyav li ntawd. Tab sis txawm li cas los txhob poob siab, qhov no ces tsham li kuv hnov thiab kuv hais, nws tsis yog hais tias koj ib leeg, tag nrho nim no peb cov niag ua YouTube tag nrho txhua leej txhua tus ib huam ua, tab sis yog tias nws muab koj tua lawm los tej zaum nws yuav tua tsis tag peb npaum ib huam thiab. Tej zaum kuv ntseeg tau tias nws lam hais rau saum huab saum cua xwb, tej zaum nws yuav tsis kam tua. Qhov no ces tej zaum kuv ntseeg tau li ntawd, koj ua kwv tij los koj txo siab. Tab sis qhov no zoo nkaus li uas kuv rov qab hais ib los ntxiv ua los kawg no rau Xwm. Ces ntawm kwv Xwm los sis tij laug Xwm na, txhua tsav txhua yam yog ntawm koj tam sim no, koj txiv kuv tsis hnov hais tab sis koj hais txog cov teeb meem li no, ces koj yog tus nres kiag tag nrho lub txim no ib huam huv tib si lawm. Ces qhov kuv yuav rho thiab tsis rho no ces kuv ntseeg tau tias tam sim no koj mus thov tag nrho rov ua cov ntaub cov ntawv no tag huv tib si, koj nqa cov txiaj no mus them kiag rau yawm txiv, koj kuj yawm txiv rho ces kuv ntseeg tau tias 10 feeb txoob xwb yawm txiv muab cov no rho tag tag nrho huv tib si na, tsis muaj leej twg yuav pom tsis muaj leej twg yuav paub ntxiv li na. Tab sis cov no koj tsis them tiag tiag, cov plaub ntug no hais tsis tag ces kuv ntseeg tau tias txawm 90 xyoo lawv qab los yeej nyob li os. Cov no ces tsis yog hais tias yuav muab coj los muab koj lub neej rhuav, tab sis yog tias koj tsis los nrog zoo nkaus liab qab hais, koj tsis los nrog hawm tab, koj tsis los nrog kho tiag tiag ces koj tseev ua tseev lob toj lob peg los ces tseev ua tseev kub ntxhov ntxiv mus lawm. Tsis hais tias yawm txiv xwb, koj los twb tib yam, noj tsis qab pw tsis tsaug, txawm yuav mus ua hauj lwm yam ub yam no los tsis muaj lub dag lub zog, tsis muaj lub siab lub ntsws mus ua. Ces qhov no yog ib qho kuv nyuaj siab los rau ntawm neb ob tog thiab ntawm kuv yawm txiv thiab kuv ntawm kuv phoo. Ces qhov no tsim nyog koj yuav mus thov lawv tag, them cov nyiaj txiag no tag ces koj hais kom lawv rho xwb ces 20 feeb los sis 30 feeb, kuv ntaus ntev los 20 30 feeb ntawd xwb ces muab cov no rho tau tag nrho huv tib si lawm, tsis muaj ib qho yuav nyob xov li lawm. Yog tias koj muab cov txiaj no them kiag tag nrho lawm, nws tsis muab rho los kuv ntseeg tau tias qhov no muaj tej zaum nws ua yawm txiv nws ua tsis yog. Tab sis vim cov no koj tsis khiab koj tsis them, yawm txiv thiaj li ua li no. Twb yog tias ua rau teb rau chaw kom sawv daws pom sawv daws paub txog, saib yawm txiv ua yog xis koj ua yog xwb, tsis yog tias muab koj lub neej coj los rhuav. Qhov no tsis yog koj xav yuam kev lawm. Ces qhov no kuv ntseeg tau tias yog koj mus ua tag tej no lawm, ces tej nom tej tswv txawm yog cov theem siab los kuv zoo nkaus li kuv twb hais daim i lawm, txawm yog cov theem siab los yog hais tias neb hais tau sib haum xeeb lawm, tso tseg lawm, txawm yog thaum no cov bản khuyến cáo ua no khuyến cáo mus rau cấp tỉnh mus rau cấp trung ương los luag yuav rov noog ntawm nej ob leeg xwb, hais rov los koog ntawm nej ob leeg xwb. Ces luag noog hlo tias, o, neb twb hais zoo lawm no ces txhua tsav txhua yam no ces luag muab coj mus hlawv kiag xwb tag tsis muaj qhov twg li lawm. Tab sis yog tias koj tsis ua tib zoo ua, yuav qhov zoo no ces kuv ntseeg tau tias tej teeb meem no nws yuav tsis paub xaus. Ces zoo dua tias yus yog tus txhaum lawm, ces yus thov txim, ces li mam tag xwb, yus tsis thov tiag tiag, yus tsis ua tiag tiag, yus tsis thực hiện raws li uas txoj kev txoj cai ces tsis tau na. Qhov no koj hais tias koj tsis txhaum, nws hais tias txhaum, tiam sis koj hais tias koj txhaum lawm, lwm tus tias koj tsis txhaum los qhov no peb tsis paub, tsuas yog ntawm peb ncauj lus peb sib pauv xwb. Tab sis ntawm kuj cuab txoj cai tiag tiag thiab cov neeg uas luag txawj saib txoj kev ncaj ncees, luag paub hais tias tus kws txhaum thiab tsis txhaum, tus uas yog thiab tsis yog. Ces kuv tsuas hais li ntawd xwb. Ces xav kom koj to taub txog cov no thiab koj mus ua cov tes hauj lwm no kom raws li kev li cai, yus cov kwv tij thiaj li noj qab nyob zoo thiab thiaj li muaj kev sib vam sib pov sib puag rau tom ntej, tsis txhob mus ua tej co uas ua dog ua dig ua li no, ua tej co qias neeg ntxuav li no, uas puas koob puas npe thiab puas meej chim thiab. Nws tsis yog tias tas yus cov no xwb, tseem tshuav tej xeeb leej xeeb ntxwv tom qab tom ntsis no tseem yuav ib leeg sib yuav ib leeg, ib leeg rov sib yuav ib leeg ces thaum ntawd ho rov qab zoo ua li qub lawm. Tsis txhob tias mus xav ua li no, yog ua li no tes ua rau tom qab no tes tag nrho yus tsev neeg Hmoob Vaj no tes luag yuav ntaus nqi tau tias, o, tsev neeg Hmoob Vaj phem, Hmoob Vaj tua neeg ua ua no tes qhov no yog ib qho tsis zoo. Ces kuv tsuas yog los hais thiab tham li no xwb, ces qhov twg haum los sawv daws yuav, tias qhov twg tsis haum los thov sawv daws muab tso tseg, tsis txhob coj los muab ua lub chaw chim chaw xav. Ces kuv los yog ib tug me nyuam xwb, ces txawm yog kuv hais qhov twg siab zog los thov sawv daws zam lub txim. Ces thov kom sawv daws txuas ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo, kom peb ua kwv ua tij, kom sawv daws los sib hlub sib pab rau tom ntej. Ces qhov no kuv thov ua sawv daws tsaug.